Anai giao lưu kênh YouTube. Anai ƀing gra gra soh. Gra plei Kuklah, plei Ñăt. Anai pŏp hŏ gra gah anai. Năm anai. Anai dŏ rai tui, djă ba băn ao ñu. Pơgrê pha mơ̆n. Anai diễn viên ñu. Anai nhạc sĩ ñu anai, anai, băn. Giám đốc ñu anai. Diễn viên ñu. Anai, pơgrê pơčăt agrê anai. Anai gra hiam soh anai. Gra plei Ñăt, gra plei Kuklah, gra plei anai thâo tah. Lu la plei dih. Anai, anai. Mĭ. Nô. Dăm ñu yŏng tao anai, dăm ñu anai. Nô. Lê. Anai prăp rơmet anai, kơ anai anai, kơ krŭn nao pơđŭng anai. Ƀing gra anai, mĭ mơ̆ng wai. Ƀim, ƀim, ƀim. Anai, anai gra, anai, anai, dua ñu anai, gra anai, mơ̆ ta, pơt anai, anai, ƀô̆ mĭ gra sŏk. Deh. Đập. Anai kơ kuai anai. Mơ̆ ta kuai tŭt ñu, ñu năng ñu hiam ƀĕ anai. Anai grab level. Sat, sat, anai grab level. Anai kơ kuai anai. Anai, anai, abih bang mi anai, čô anai, khua ñu anai. Khua anai, YouTube čô ƀĕ grê. Anai, kâo rai bưp ƀing khua khua anai čô jing mi mă. Tăng dih. Anŭn khua mơ̆n, khua pơđơ̆n. Berapa? Berapa? Đây, đây, nó cái gì ấy? Ñu prih nó. Cái gì đây? Mơ̆ng hơi yă mơ̆n. Oke, kue bel, ha. Grab level anai. Sat. Kơ bơnda kơ anai nè. Kơ ñu đư̆ anai nè, kơ ñu nè, ƀu. Anai, kơ prăp met yơh. Anai, lăng kyâo, lăng kyâo ñu. Ơi, kơ quen anai, ơi. Truh ƀing grab pơiăt, grab pluh lah. Anai, dăp lĕ pơrơ̆ ñu, dăp lĕ ha, wơ̆t lĕ. Yă, yă, anai lah, Mak. Djuh dêh, kơ ming kơ̆t djuh dêh anŭn. Rơ̆m, thâo rơ̆m lĕ djuh dêh. Kơ anŭn?